Kedamtang penang an abirta lo along pen danglok Karbi Anglong arlo news portal along keklang abangke Bokajan along keche aso atum aphan KAAC atum chiri 100 alongle chojordet pusi alam klanglo. Langdamlo pulote keche aso aphan longle jor longle patta pi longle puke pubom. Bonta KAAC ahin pen amatsi keche aso aphan ta longle patta abangke pithubom. Athe bangso longle KAAC ahin pen keche aso aphan chiri 100 kipipo alam keklang ateng ke non het jong MP kilik aphrang jongsi kejor pusi alam klanglo. EM anparta MP Amarsing Tisso kidukdet arat atum longle apatta baha file pale damlote aningkan ningkansi file kelang pipe pulote koson pensi Bokajan along chiri 100 keche aso aphan longle kipi ahut file kangpudundet ma puta rat pen ningje ponthu. Lasonthotsi kedamtang Paipai niphai 1 arni Kursing Timung pen pherangke amei along kaningje ponthu abangke KAAC atum Bokajan along chiri 100 keche aso atum aphan longle chojordetpo alam aputhak ningje pon. Alangli pen kaningje pon ateng ke J I Kathar lake methang Karbi amat seta KAAC CEM Tuliram Ronghang abangke longle apatta ingthanpetji pusi kaningje. Bonta neli kipujipo abangke KAAC ahin pen keche aso aphan longle chiri 100 kachojor apatta ingthandetha. Laso aphi le J I Kathar aphan longle patta ingthannoi pusi Kursing Timung pen ningje pon. Mane senang ko. Bokajan along chiri 100 longle council pen keche aso aphan patta pidet pusi alam klanglo. Lake neli ileng tok kali, lake sampri kimi pensi birta paklanglo. Labangso alam rat atum ta nitale moi lapen ahok alam nang nangchining tum. Chiri 100 longle apatta kipi ke J I Kathar sir ta kali, komane a-Timung ta kali, komane a-Ronghang, komane a-Rongphar ta kali. Council atum. Council in buma lo putangte Tuliram Ronghang kehailo. Hala chiri 100 longle keche ason pidi aputhak nangli patta ingthan thak ta. Hala abang nangli rat aphan thanlo mante. Anke non halahai alam kepabinji aphan loksi J I Kathar sir aphan lam karbok. Evidence nangjedetlo. Alangliphan la-ansi lam karboklo non. Kurja aphan longle chojordet, Kurja aphan lo longle, hala osomar, hala pilo ko osomar rong rong video osomar alam lam kar. Inut a-CM. Evidence avepin komane thanlok ta, oh, lake mesen, lake song pon ningje ta jok, la kali. Nangli ta, rita li tha. Chita puhilong langang tha. Lapen nanglitum hala khajana kipi a-receipt hala dak. Pilo mojadar atum along doji, mondol atum along doji. Palang nangtha, joma ponji palang nangtha, J I Kathar sir alangli longle jor ma, jorje ma alangli. Nangtum tarlip lo mante. Tarlip le pensi ningje tap ningje proof. Pilo RTI avepin. Hala evidence avepinsi lam ningje. Lasi lason alam nangli ningje dino, inut a-CM nangli. Pen rat aphan pamanghuri noi. Ahok he alam kachobai alam pen ke nangli rat aphan pamanghuri noi. Lapen non la chiri 100 mentusi kangthani mani liang iphan nangcholang jingpo. Dei, la chiri 100 keche atum aphan Bokajan along longle patta pidet aputhak mentusi patta kangthani mani le pini atarik hisap lo. Jongsi nangli labangso patta kangthan abirta longle pulo tangte nangli Karbi Anglong arat aphan diya chohanglo, ne kepachobailo. Je J I Kathar sir aphan elam karbok neli ke, kekoitap kepachobai pu alam nangli rat along diya chohanglo. Pen rat atum, rat angno si nangli kaningje. Halabangso workshop along, Sixth Schedule alam kethan along apot nangli labangso alam kachobai abangke nangli ton mile. Lasi non pading dam ta avelo, a-list ta do-et, lapen non isi alam abangke po, laso a-reference dili nangthupo, Karbi Anglong Autonomous Council CM. Non la chiri 100 keche aso aphan KAAC pen kachojordet alongle patta komantusi nangli kangthanji ma, lasi neli arni chonghong dingpo. Jongsi nangli mate KAAC CEM Ronghang asangho pen kangthan abirta paklang haihedet pulote Karbi Anglong arat aphan nangli diya chohangnoi puta Kursing Timung pen ningje ponthu. Non la chiri 100 mentusi kangthanji ma neli alangli aphan nangcholang dingpo. Dei, la chiri 100 keche atum aphan Bokajan along longle patta pidet aputhak mentusi patta kangthanji ma neli pini atarik hisap lo. Jongsi nangli labangso patta kangthan abirta longle pulo tangte nangli Karbi Anglong arat aphan diya chohanglo, ne kepachobailo. Je J I Kathar sir aphan elam karbok neli ke koitak kepachobei pu alam abang nangli rat along diya chohang. Pen rat atum, rat angno si nangli kaningje. Halabangso workshop along, Sixth Schedule alam kethan along apot nangli labangso alam kachobei abangke nangli ington milik. Lasi non pading dam ta oilo, a list ta do-et, lapen non isi alam abangke po, laso a reference neli nangthupo, Karbi Anglong Autonomous Council CM. News report, KTV News.